פיין, אונז האלט מיר דא דף ל' בית עמוד בית, גופא אינמיטן די עמוד, מער אונטן, מלילה נפשת חיים אברהם בשם אריכין בן ישראל דוד. זאגט די הייליגע גמרא גופא אמר רבי שמעון בר לקיש, אונז האבן נעכטן געזען שחט את הקנה ואחר כך נקבה הריאה. כשרה. סאו דאס האבן מיר נעכטן געזען א הלכה אז איינער ווען מ'שחט א בהמה דארף מען שעכטן צוויי סימנים. וואס זענען די צוויי סימנים? די קנה מיט די ושט. וואס זענען די קנה און די ושט? וויאזוי הייסט די קנה? די trachea, די windpipe, און די ושט איז די esophagus. זייער גוט. יעצט דארף מען דארף מען שעכטן די קנה מיט די ושט. וועלכע ערשט? either or, ס'נישט קיין נפקא מינה, קענסט שעכטן וועלכע דו ווילסט קודם. דעם חכם שוחט האט געשאכטן די קנה ערשט. און איידער ער האט געשאכטן די ושט איז געווען געווארן א טרייפע מיט די לונגען. די לונגען האט באקומען א לאך. האט ריש לקיש געזאגט די בהמה איז כשר. פארוואס? ווייל די רגע איך האב געשחט'ן די קנה, איז אזוי די גמרא נעכטן פארשטאנען ריש לקיש הלכה, איז די רגע איך האב געשחט'ן די קנה איז שוין נישטא קיין וויי, איז שוין נישטא קיין לונגען, right? וואס איז די, וואס זענען די לונגען? די לונגען איז די מערכת וואס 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 די וואס process די אטעמען מיט די מיט די מיט די מיט די oxygen פון די פון די situation. איז איינמאל דו האסט אפגעשניטן די קנה איז די גאנצע לונגען שוין disconnected פון די סיסטעם, איז אויב אזוי איז וואס א נפקא מינה צו האט א לאך צו האט נישט קיין לאך, ער איז anyway dysfunctional, און ממילא אפילו בעצם יעדע אנדערע טרייפה, יעדע בהמה וואס ווערט טרייפה פאר עס איז א כשר'ע שחיטה איז א נבילה, איז אפילו נישט קיין טרייפה, איז א נבילה, איז I'm sorry, איז א טרייפה. יעדע מאל די בהמה ווערט א טרייפה פאר שחיטה, דאס איז א טרייפה, דו שעכסט א בהמה און דו געפינסט אויס אז די לעבער איז נישט בסדר, די הארץ איז נישט בסדר, די לונגען איז נישט בסדר, די stomach איז נישט בסדר, די אלע זאכן, דאס מיינט א טרייפה, א טרייפה מיינט אויב דו האסט א כשר'ע שחיטה און נאכדעם ווערסטו ביסטו מגלה אז די בהמה איז א קראנקע בהמה און נישט געקענט לעבן, דאס מיינט א טרייפה. און ממילא לאמיר זאגן דו שעכסט ערשט די ושט און נאכדעם גייט די לונגען פייפן, איז זיכער די הלכה דאס א classic טרייפה. אבער דא רעדט מען אז ער האט געשאכטן די קנה קודם, איז די רגע וואס דו שעכסט די קנה איז כאילו די לונגען ווי די גמרא נעכטן געזאגט אזוי ווי ס'ליגט אויף א shelf, ס'איז בכלל נישט דא, ווייל וואסערע וואסערע function האט א האט א לונגען וואס די וואס די גאנצע קנה איז צושניטן, און ממילא אויב דו האסט געשאכטן די קנה נאכדעם האט די בהמה באקומען א לאך אין די לונגען, איז די הלכה איז אז ס'איז א כשר'ע א כשר'ע בהמה. גופא אמר רבי שמעון בן לקיש שחט את הקנה ואחר כך נקבה ריאה כשרה אמר רבא, לא אמר רבי שמעון בן לקיש אלא בריאה, ריש לקיש זאגט נאר די הלכה נאר אין די לונגען, פארוואס? ווייל הואיל וחיי ריאה תלויה בקנה, היות די גאנצע עקזיסטענץ און די קיום און די function פון די לונגען ווענדט זיך אין די קנה און די trachea, איז וועגן דעם איז זאגט ער אז אויב דו האסט שוין געשאכטן די קנה נאכדעם קען שוין די לונגען גיין. אבל בבני מעיים לא. אבער אויב ס'איז געשען א טרייף אין די בני מעיים, איז גייט איז גייט ריש לקיש נישט זאגן די הלכה אז אויב ס'איז געשען א פסול אין די בני מעיים פאר אינצווישן די קנה מיט די ושט אז די הלכה וועט זיין אז ס'וועט זיין כשר. מתקיף לה רב זירא, מאחר שנולדה בו סימני טריפה, התרתו. מה לי בריאה מה לי בבני מעיים. רב זירא האט נישט אזוי פארשטאנען ריש לקיש. רב זירא זאגט איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט. אויב דו זאגסט אז איינמאל מ'האט געשחט'ן איינע פון די סימנים איז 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 עס נאך איז עס כשר, איז מה לי אין די ריאה מה לי אין די בני מעיים, נישט קיין נפקא מינה ווי עס איז. אין אנדערע ווערטער רבי זירא לערנט אפ ריש לקיש צו זאגן עפעס אנדערש אינגאנצן, ער זאגט אזוי, איין מאל דו האסט געשחט'ן איינע פון די צוויי סימנים איז דער בהמה גייט שטארבן anyway, איז basically א טרייפה, אין א געוויסע, טראכט אריין, לאמיר זאגן דו האסט געשחט'ן די ושט קודם, דער בהמה איז טרייף, ער גייט שטארבן, אויב דו גייסט אים נישט הרג'ענען, אויב דו גייסט נישט continue ען די שחיטה גייט ער שטארבן יעצט אויפן פלאץ, so ממה נפשך דער בהמה האט שוין אנגעהויבן צו שטארבן, איז אויב יעצט איז די בהמה אנגעהויבן שטארבן פאר נאך א סיבה, פשט אזוי, אויב at די point ווי מען האט אנגעהויבן שעכטן די קנה איז די בהמה געווען healthy, און נאכדעם וואס איך האב געשאכטן די קנה האט די בהמה באקומען עפעס א מחלה אז ער איז געווארן טרייפה, זאגט עס גייט מיך נישט אן. ווייל ער anyway איז שוין געשטארבן basically, און ממילא אויב דו גייסט ממשיך זיין מיט א כשר'ע שחיטה און דו גייסט continue ען through אן קיין שהייה אן קיין אנדערע פסולים אין די שחיטה, איז דעמאלטס איז עס כשר, אזוי האט רבי זירא אפגעלערנט ריש לקיש אז איינמאל מ'האט געשניטן די סימנים איז דעמאלטס נישט קיין חילוק וואסערע מינים פון טרייפה גייט געשען, אויב עס איז געשען נאכדעם וואס מ'האט שוין געהאט געשניטן איין סימן, איז דעמאלטס זאלסטו אים שיסן אין בויך, נישט קיין נפקא מינה, I don't care. ניין, ווייל אלע טרייפות זענען געשען פארדעם. אזוי די מציאות. אזוי, meaning, ווי אזוי יעצט האט די בהמה developed א לאך אין די הארץ מיט א needle? איז אלע טרייפות זענען געווען דארט פארדעם. אבער לאמיר זאגן דו שעכסט די קנה און דו האסט שוין געשאכטן די קנה, קומט איינער מיט א מעסער און ער שטעכט די בהמה אין די בויך. Meaning, איך זאג עס אזוי דראמאטיש ווייל, לאמיר זאגן, יא? איז אין אזא אין אזא case טענה'ט רבי זיירא גייט ריש לקיש זאגן אז ס'איז כשר. פארוואס? ווייל יעדע בהמה איז דאך א טרייפה נאכדעם וואס דו שעכסט אים די קנה. און ממילא ממילא איז א טרייפה אין די קנה ממילא איז א טרייפה אין די בויך. יא. אבער למעשה זאגט די גמרא אז רבי זיירא האט צוריקגעצויגן. זאגט די גמרא. הא דבי רב זיירא. וויאזוי ווייסטו אז רב זיירא האט צוריק געצויגן? דבעי רב זיירא. נקבי, רב זיירא פרעגט ממש דאס אלס א שאלה. נקבי בבני מעיים בין סימן לסימן מאי. So, אונז ביידע ווייסט מיר אז ס'דא א חילוק צווישן א נבילה מיט א טרייפה. וואס איז די חילוק צווישן א נבילה און א טרייפה? ביידע טאר מען נישט עסן. וואס איז די חילוק? וואס איז די חילוק? Again, א טרייפה איז איינער וואס מ'האט גע'שחט'ן, מ'האט געטראפן איינע פון די אכצן טרייפות אין די אין די בהמה. וואס איז א נבילה? א נבילה איז א בהמה וואס האט נישט געהאט קיין כשר'ע שחיטה. ער איז געשטארבן אן א כשר'ע שחיטה. דאס איז די הגדרה פון א נבילה. יעצט זאגט די גמרא אזוי. רבי זיירא פרעגט אזא שאלה. א בהמה וואס האט באקומען א לאך אין די בויך, אינצווישן די קנה מיט די ושט, איז ער א נבילה אדער איז ער א טרייפה? פשט איז, האט ער געהאט א כשר'ע שחיטה אדער נישט? אויב ס'איז טהור אדער טמא, צו ס'איז נבילה אדער טריפה. נקבי בני מעיים בין סימן לסימן מאי. מאי, מי מצטרף סימן ראשון לסימן שני לטהרה מידי נבילה? או לא. וואס איז די שאלה דא? די שאלה איז אזוי, יעדע טריפה, וואס מיינט א טריפה? א טריפה מיינט א בהמה וואס איז געשטארבן דורך שחיטה. יעצט, לכאורה די בהמה גייט א שחיטה, אבער אבער די די סיבה פארוואס, meaning דאס גופא די שאלה דא, האט ער געהאט א נארמאלע שחיטה אדער נישט? א נארמאלע שחיטה איז א געהעריגע שחיטה, אבער די שחיטה איז דא געשען א טרייפען צווישן די שחיטה, און ממילא קען איך מאכן אן argument אז היות ס'איז געשען א traumatic event צווישן די סימן ראשון און סימן שני, זענען זיך נישט זענען זיך זענען זיי זיך נישט מצטרף, און ממילא איז דער בהמה נישט געהאט קיין שחיטה איז ער נבילה, אדער קענסטו זאגן ניין ער האט געהאט א געהעריגע שחיטה ממילא איז ער א טרייפה. אבער עד כאן איז נישט געווען די שאלה נאר צו ס'איז א צו ס'איז א טרייפה צו ס'איז א נבילה, אבער אפילו רבי זיירא האט נישט קיין צד אז ס'איז א כשר'ע. Right? די original האבן אונז געזאגט א מינוט צוריק אז רבי זיירא דינגט זיך אויף רבא און רבי זיירא האלט אז ריש לקיש'ס הלכה איז אז any time וואס א בהמה באקומט א טרייפה אינצווישן די קנה מיט די ושט איז די הלכה איז אז ס'איז כשר צו עסן. פארוואס? וועגן אזוי ווי מ'האט שוין מסביר געווען. יעצט זעהן מיר אז די גמרא זאגט אז ניין, אז רבי זיירא אליין האט א שאלה, ווען א בהמה איז נקבה בני מעיים, אינצווישן די שחיטה פון איין סימן און א צווייטע סימן, איז ער א טרייפה ווייל ער געהאט א כשר'ע שחיטה, ער געהאט א קנה מיט א ושט א כשר'ע שחיטה, אדער איז ער א נבילה ווייל מ'איז נישט מצטרף סימן ראשון לסימן שני ווייל ס'איז געשען א טראומא אינצווישן, און מ'איז נישט מצטרף סימן ראשון לסימן שני, אויב אזוי האט ער נישט געהאט קיין שחיטה איז ער א נבילה. ואמרינן און מ'האט און מ'האט דן געווען מיט רב זיירא אז לאו היינו דבעי אילפא, אז דאס איז די שאלה פון אילפא, הוציא איבער את ידו בין סימן לסימן, מאי. אה, בעצם די שאלה identical האט אילפא געפרעגט, א אילפא איז א דור פריער, איז האט מען געזאגט פאר רב זיירא דיין שאלה איז נישט קיין נייע שאלה, אילפא האט שוין געפרעגט די שאלה, די שאלה איז געווען אז ס'איז דא דא א בהמה, יא, ס'איז דא דא א א בכור, יא, so די הלכה איז אז. יא, איין מינוט, לאמיך זעהן. יא, so די שאלה איז, אז דא איז דא א בהמה א בכור, right? So א בכור איז, so די שאלה איז, so אונז ווייסט מען אז א בן פקועה מעג מען עסן. So א בכור, א בכור, א בכור איז א complicated situation, א בכור דארף גיין לכהנים, און ס'איז נאכל במומו לכהנים אדער א קרבן, יא, א בכור איז א קדוש מרחם, איז דאס איז די situation פון א בכור. יעצט, אויב מ'שעכט די מאמע און מ'טרעפט די בכור אינעווענדיג, איז קען מען עסן די בכור, יא, אן קיין שחיטה אן גארנישט, און ס'איז גוט, ס'איז בסדר גמור. אייביג. יעדער איינער, ס'האט נישט קיין דין בכור. א בכור איז קדוש ווען ער איז א פטר רחם. א בכור איז א קדוש ווען ער איז א פטר רחם. דא איז ער נישט קיין פטר רחם ווייל עס קען נישט ארויסקומען פון די רחם. יעצט אזוי. ניין ס'איז נישט נאר דא קיין קדוש בכור, ס'איז גארנישט דא. Meaning. ניין, ווייל ווייל נישט דא קיין דין שחיטה, שחיטה איז נאר אויף א בהמה וואס האט גע walk ט אויף דער ערד, ער ער איז נישט ארויסגעקומען, ער ער meaning איבער איז איבער איז איבער ירך אמו. נו. וויאזוי נישט? מיט א גאפל. לייג אים ארויף לעבעדיגעהייט אויף א פייער און ברען אים. טו וואס דו ווילסט, I don't care וואס דו טוסט. בקיצור, א גמרא דו הערסט? okay, די עולם דא וויל רעדן פון פלייש. דא כאפט נישט אין דריי מינוט גייט דער חכם אנהייבן דרייען א קאפ. איז דער בכור, לאמיר גיין אזוי, לאמיר פארציילן א מעשה. כ'גיי געבן אפאר scenarios. א נארמאלע scenario איז, א בכור, א מאמע האט איר ערשטע יונגעלע baby, און די יונגעלע baby דארף מען געבן צו עסן פאר די כהנים. יא? יא, איז אזוי, יא, די די בהמה געבט birth צו די א בכור פטר רחם, איז דאס געבט מען צו פאר די כהנים, די כהנים דארפן עס ברענגען אלס א קרבן, אויב די בהמה האט א מום, קענען זיי עס עסן. beautiful. דאס איז א נארמאלע scenario. יעצט, וואס איז אויב איז די קינד קיינמאל נישט ארויסגעקומען, מ'האט גע'שחט'ן די מאמע, מ'שחט א קי, יא, וואס האט נאך קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, מ'שחט א קי און מ'עפנט איר אויף און אינעווייניג זעט מען א יונגעלע וואס איז וואס איז good to go, יא, ער איז שוין, אים קען מען עסן אן קיין שחיטה. זייער גוט. וואס איז אויב דער יונגעלע האט אפגעמאכט א מינוט פארדעם ארויסצושטעקן זיין האנט? איז וואס איז די האנט? וואס טוט מען מיט דעם האנט? אויב האט ער ארויסגעשטעקט זיין קאפ איז ער געבוירן געווארן. birth איז יצא פדחתו, ווען זיין קאפ איז ארויסגעקומען. וואס איז אבער אויב אויב האט ער ארויסגעשטעקט זיין האנט? איז די האנט טאר מען נישט עסן. די שאלה איז אזוי, וואס איז יעצט איז אזוי, די אויב ער האט ארויסגעשטעקט די האנט פאר מען האט גע'שחט'ן די מאמע בכלל, דארף מען אפטשאפן די האנט, די רעסט פון די בהמה קען מען עסן, די האנט דארף מען אפטשאפן, ער איז נבילה. אויב, פרעגט אילפא אזוי, אויב האט ער ארויסגעשטעקט זיין האנט בין סימן לסימן, זענען זיך מצטרף די שחיטה פון די מאמע צו מאכן דאס אלס א דין פון טריפה נישט נבילה די האנט אדער נישט? דאס איז א שאלה. יא ווייל שחיטה טוט אייביג אויף אז ס'מאכט עפעס א דין פון טריפה נישט נבילה, איז דא די רעסט גייט מען קענען עסן מיט די מיט די שחיטה פון די מאמע, איז דא אבער די היות די האנט האט מען ארויסגעשטעקט בין סימן לסימן איז ענדליך צו אונזער שאלה, איז מצטרף ביידע סימנים צו מאכן אז די האנט זאל האבן א דין פון טריפה אדער נישט? מי מצטרף סימן ראשון לסימן שני לתרא מיט א נבילה או לא? פיין. על כל פנים דאס איז געווען די בעיא פון רב זירא צו די בני מעיים, פיין, זאגט די גמרא עד כאן לא איבעיא לן רב זירא אלא לתריה מידי נבילה אבל באכילה אסירא, זעהט מען דא אז רב זירא האט צוריק געצויגן. אמר ליה רב אחא בר רבינא בר רב לרבינא, דילמא לעולם לא ידע ביה, ורב זירא לדבריו דרבא קאמר ולא לא סבירא ליה. ווער זאגט דו ביסט געקומען זאגן, פשט אזוי, אונז האבן דא געהאט צוויי אנדערע הבנות אין ריש לקיש הלכה, און די ramifications דערפון זענען tremendous, כ'מיין ריזיג גרויס די ramifications, די שאלה איז דא געווען אויב א בהמה איז טרייף געווארן אינצווישן ביידע סימנים, און א definite טרייפה, מיר נישט קיין שאלה, איז די בהמה איז טרייף געווארן צווישן ביידע סימנים, לויט די רבא'ס הבנה איז נאר דא איינס פון די אכצן טרייפות וואס זענען כשר, און דאס איז עפעס געשען א פראבלעם מיט די לונגען נאכדעם וואס מ'האט געהאט גע'שחט'ן די קנה ערשט. ס'איז זייער א specific הלכה. מ'האט געשאכטן די קנה, איז יעצט די לונגען שוין כמונח בדקילה, איז אויב אזוי די שאלה, איז זאגט ריש לקיש, אזוי האט רב זירא, אזוי האט רבא מסביר געווען, איז יעצט גייט מיך שוין געשען א פראבלעם מיט די לונגען. רב זירא האט פארשטאנען נישט אזוי. רב זירא האט פארשטאנען אז איינמאל דו האסט געשאכטן any פון די סימנים, איז יעצט די בהמה anyway א טרייפה, איז גייט מיך שוין נישט אן וועלכע טרייפה ס'איז יעצט געשען. זאגט די גמרא רב זירא האט צוריקגעצויגן, ווייל רב זירא האט געהאט א שאלה צו די סימן ראשון סימן שני זיך מצטרף לתרא מיט די נבילה אדער נישט, אבער על כל פנים ס'איז זיכער אז ס'איז זיכער מינימום טרייפה. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, ס'קען זיין אז רב זירא'ס גאנצע שאלה איז נאר געווען בדעת רבא, אבער לעולם רב זירא האלט זיך נאך ביי זיינס. זאגט די גמרא, אמר רב אחא בר יעקב, שמע מינה מדרבי שמעון בן לקיש, מזמנין ישראל על בני מעיים, ואין מזמנין עובדי כוכבים על בני מעיים. ס'איז אן אינטערעסאנטע מעשה. איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך. אונז ווייסן מיר א איד כדי ער זאל קענען דארפן עסן דארף ער שעכטן. א גוי דארף נישט שעכטן ער דארף עס הרג'נען. אויב נישט איז אבר מן החי. בן נח טאר נישט עסן קיין אבר מן החי ער דארף עס הרג'נען קודם. איצטער זאגט די גמרא אזא אזא אינטערעסאנטע לומדות. ווען די בהמה, לאמיר גיין אין ריש לקיש וועלט, די בהמה נאכדעם וואס מ'האט געשאכטן די קנה, די לונגען איז טרייף געווארן, יעצט, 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 אזא בהמה, א איד מעג עסן די בהמה, ווייל ס'איז נישט קיין טרייפה, פארוואס איז נישט קיין טרייפה? ווייל כמאן דמנח בדיקולא, בשעת די שחיטה, כמאן דמנח בדיקולא. זאגט ער אבער א גוי טאר עס נישט עסן, so א איד וועט עס מעגן עסן, ווייל די די טרייפה איז געשען אין די process פון שחיטה, און אין די process פון שחיטה איז ער כשר געווארן. א גוי זאגט ער אבער ווילאנג די בהמה איז נישט 100% טויט, איז אויב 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 עפעס איז געשען צו די בהמה, איז meaning די בהמה אין די state פון פאר ס'איז טויט, לעבט נאך כלפי א גוי ווייל ס'איז נאך נישטא קיין שחיטה. okay, א גוי טאר נישט עסן קיין נבילה? ניין, איין מינוט. אה, so די שאלה דא איז אז די לונגען לאמיר זאגן. יא, אז די די בהמה איז כשר געווארן, ווען איז די בהמה כשר געווארן? נאר כ'פארשטיי נישט פארוואס די פארוואס די בני מעיים, meaning פארוואס די rest פון די בהמה איז שוין געשען נאך די בהמה איז געשטארבן. לאמיר זען. ער זאגט ער אזוי, א איד א איד וועט מעגן עסן די בהמה און א גוי נישט. יא מזמנין ישראל על בני מעיים, דו קענסט רופן א איד איינצוטונקען דאס אין די בני מעיים, אזוי פלעגן זיי עסן. ואין מזמנין עובד כוכבים על בני מעיים, מאי טעמא, ישראל דבשחיטה תליא מילתא, קומענדיגע שחיטה מעלייתא, היות די בהמה געהאט א כשר'ע שחיטה אישתרי ליה, איז עס געווארן מותר צו אים צו עסן. עובד כוכבים דמנחירא סגי ליה במיתה תליא מילתא, א גוי דארף נישט שעכטן, ער קען פליקן די סימנים און ער קען עס עסן. הני כאבר מן החי דמי, איז דאס אזוי ווי אבר מן החי. פאר די בהמה איז געשטארבן אינגאנצן. יא אבער מ'קען נישט ארויסנעמען ביידע זייטן, דעמאלטס וואלט די איבעיא נאר געווען מיט דעת רב זירא. יא? כ'בין נישט זיכער פארוואס. כ'בין נישט זיכער פארוואס דאס איז די. meaning ווען האט מען עס ארויסגענומען דא? קיינער האלט נישט ביים העלפן דא זעה איך. איין מינוט, לאמיר לערנען ביז די משנה. אמר רב פפא, הוה יתיבנא קמיה דרב אחא בר יעקב, איבעיא. בוידעם אויף חסד איז וואס? און נאכדעם וואס מ'האט שוין געהאט געשניטן די צווייטע סימן, so דעמאלטס וואס האט עס מיט ריש לקיש? אויב אזוי וואס האט עס מיט ריש לקיש? זאגט די גמרא, איין מינוט, איך בין געזעצן פאר רבי אחא בר יעקב איבעיא דאימא ליה מי איכא מידי דלישראל שרף לעבד כמותא, ולא אמרי לך, האט מען געוואלט זאגן איז דא אזא זאך וואס איז מותר פאר א איד און אסור פאר א גוי? איך האב עס אים נישט געזאגט, ווייל הוא טעמא קאמר, למעשה זאגט ער, ער רעדט צו די זאך, ער מאכט א גוטע argument, ער זאגט אז ביי א גוי, דאס איז א כלליות'דיגע הלכה אויף ווען איך האב עפעס ארויסגענומען פון א בהמה נאך איך האב גע'שחט'ן ביידע סימנים, דאס איז די ווארט, ס'איז בעצם נישט, מ'רעדט נישט פון ריש לקיש'ס דין per se. cancel די לעצטע צוויי מינוט, כ'האב פארשטאנען די גמרא. די גמרא זאגט אזוי, ס'האט גארנישט צו טון מיט די case פון ריש לקיש. איך רעד פון א general הלכה, אז מ'פארכעסט עס. א בהמה וואס דו האסט געהאט געשאכטן ביידע סימנים, און יעצט האסטו ארויסגענומען א שטיקל פלייש פון די בהמה. נאך דו האסט געשאכטן ביידע סימנים, מיינסט די בהמה לעבט נאך? יא? יעצט. אה, איז היות שחיטה כשר'ט, איז קענסטו יעצט טון וואס דו ווילסט. יעצט אפילו די בהמה לעבט נאך און ס'זעט אויס ווי ס'לעבט נאך, מיינט קען זיין ס'לעבט נאך טאקע פאר נאך אפאר seconds, איז אויב דו האסט יעצט געשניטן א שטיקל פלייש די פאר seconds, איז יא, אה, beautiful, איך פארשטיי די הלכה, ס'איז זייער געשמאק. אויב דו האסט יעצט געשניטן א שטיקל פלייש אין די פאר seconds, איז כלפי א גוי איז ער נישט טויט איז אבר מן החי, פאר א איד איז עס שחיטה. און דאס זעהסטו פון ריש לקיש הלכה, ווייל ריש לקיש הלכה זעהסט אז אויב עפעס איז געשעהן אין די process פון שחיטה, אפילו ס'פעלט, דו קענסט technically נעמען די לינגען און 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 meaning די לינגען איז נישט קיין פראבלעם היות ס'איז געשעהן אין די process פון שחיטה. אין אנדערע ווערטער, anything וואס געשעהט אין די process פון שחיטה איז כשר פאר א איד. אויב ס'איז, און ממילא אזוי ווי ביי ריש לקיש איז די לינגען נאך די קנה, איז עס. אליבא דכולי עלמא נאכדעם וואס דו האסט געשאכטן רוב פון שני סימנים און די בהמה לעבט נאך קענסטו ארויסשניידן א שטיקל און די בהמה אריינבייסן אפילו די בהמה walk ט נאך אויף די floor. Theoretically, איך ווייס נישט צו זי קען עכט walk ן. איין מינוט, איז אויב אזוי, איז אויב אזוי זאגט די גמרא, די בהמה קען נישט walk ן, אבער אפילו די בהמה ווארפט זיך נאך און ער לעבט נאך, פאר א גוי איז דאס א חי, איז ספר מנח אייטו עס נישט עסן, אבער לויט ריש לקיש אונז האבן געזען אז איינמאל מען הייבט אן די process פון שחיטה, איז דעמאלטס איז עס שוין נישט קיין נפקא מינה וואס געשעהט אין די ריכטיגע legitimate process, איז אויב אזוי, עט א איד מעגן עסן א מפרכסת, און א גוי נישט מעגן, דאס זאגט די גמרא. האט ער געוואלט טענה'ן אז ווי איז שייך בכלל אזא זאך אז א איד זאל מעגן עפעס עסן און א גוי נישט? היכי מצינו א היתר אכילה פאר א איד און נישט פאר א גוי? זאגט איך האב זיך נישט אנגערופן ווייל למעשה ער טענה'ט גוט, סברה'דיג, די one plus one equals two, יעצט איי די סך הכל שטימט נישט, וואס איז די חילוק? אזוי. נו, תניא דלא כרבי אחא בר יעקב, למעשה מען זעט אבער אז נישט ווי רבי אחא בר יעקב, הרוצה לאכול בהמה קודם שתצא נפשה, איינער וואס וויל עסן פון א בהמה קודם שתצא נפשה, קען זיין ס'איז בעסער, taste בעסער, איך ווייס, חותך כזית בשר מבית השחיטה, ער שניידט א שטיקל פלייש מבית השחיטה, ומולחו יפה יפה, און ער זאלצט עס זייער גוט, יא. ומדיחו יפה יפה, וממתין עד שתצא נפשו ואוכלו, אחד עובד כוכבים ואחד ישראל מותרים בו. נו? So ס'איז געשאכטן, אבער וואס? ניין נאכאמאל, אבער ער האט עס אפגעשניטן פון די בהמה קודם קודם שיצא נפשו, ער טאר עס נישט עסן קודם שתצא נפשו, אבער ער מעג עס אפ אפ נאכדעם וואס ער האט געשניטן ביידע סימנים שניידט ער אפ די שטיקל פלייש קודם שתצא נפשו. אה, איז דלא ווייל נישט דא ליכא מידי דמותר לישראל דאס. מסייע לרבי רבי אידי בר אבין, דאמר רבי בר אבין אמר רבי יצחק בר אשיאן, הרוצה שיבריא, איינער וואס וויל זיין געזונט, חותך כזית בשר מבית שחיטתו של בהמה ומולחו יפה ומדיחו יפה וממתין עד שתצא נפשו אחד עובד כוכבים ואחד ישראל מותרים בו. אפשר קען מען גיין ביז עמוד בית. Okay, עס איז ממש, עס איז בזיונות, מען האט גארנישט געלערנט היינט. נו, מען קען גיין נאך אפאר שורות. Okay, לאמיר גיין. זאגט די הייליגע משנה. השוחט בהמה חיה ועוף, ולא יצא מהם דם, איז אונז ווייס מיר אז זאכן זענען נישט מקבל טומאה אויב ס'האט נישט גע touch ט קיין liquid, איינע פון די פינף פון די זיבן משקין. יעצט, איז די הלכה איז אז איז אזוי, איז השוחט בהמה חיה ועוף ולא יצא מהם דם, ס'איז נישט ארויסגעקומען קיין בלוט, כשרים, איז עס כשר, ווייל ס'דארף נישט ארויסקומען קיין בלוט. און ונאכלין בידיים מסואבות, מען קען עס עסן מיט טמא'נע הענט, פארוואס לפי שלא הוכשרו בדם? רבי שמעון אומר הוכשרו בשחיטה, אז אז שחיטה איז מכשיר לקבל טומאה, אפילו ווי דו זעסט נישט ווי דם קומט נישט ארויס. זאג מיר טעמא דלא יצא מהם דם, פארוואס פארוואס איז עס פארוואס טאר מען עס נישט עסן מיט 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 ידיים מסואבות, ווייל לא יצא מהם דם, הא יצא מהם דם, אין נאכלין בידיים מסואבות, אמאי? זאג מיר איך פארשטיי נישט, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. פארוואס מעג מען נישט עסן קיין פלייש מיט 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 הענט וואס זענען טמא? meaning מ'רעדט נישט ווען די מענטש איז טמא, מ'רעדט ווען די הענט זענען טמא. יא again, מ'דארף דא מאכן א גרויסע חילוק צווישן א מענטש וואס איז טמא, א מענטש ווערט טמא אויב ער touch ט א אב הטומאה, און הענט קענען ווערן אפילו א שניות לטומאה. So א הענט קען ווערן א שוואכע טומאה דרבנן. דא רעדט מען פון א שוואכע טומאה דרבנן, ווייל אויב נישט רעדט מען נישט פון די הענט, רעדט מען פון די מענטש. Right? מען קען עס עסן מיט שמוציגע הענט, מען רעדט נישט ווען די מענטש איז טמא. איז דא דא רעדט מען פון א מענטש וואס איז טהור. Right? מען רעדט נישט א מענטש וואס האט גע touch ט א טויטע salamander. מען רעדט פון א מענטש וואס סתם ידיים עסקניות הם, וואס חזל האבן גוזר געווען אז אלע הענט זענען טמא ביז מען וואשט עס, ביז מען טובל'ט עס. איז יעצט איז איז די מענטש די הענט זענען טמא, איז אויב ס'האט נישט הכשר לקבל טומאה, מעגסטו עסן מיט דיין מסורת. אויב ס'איז הכשר לקבל טומאה זאלסטו נישט. זאג מיר פארוואס חולין? קענסט טון וואס דו ווילסט. זאג מיר, אמאי ידיים שניות הן ואין שני עושה שלישי בחולין. און ס'מיינט נישט א שלישי, meaning די הענט וואס זענען ידיים זענען שניות, מאכט נישט קיין שלישי, ביי חולין איז נישטא קיין שלישי. ביי שלישי איז נאר דא ביי תרומה, שלישי איז נישטא ביי חולין. איז אויב אזוי, פארוואס זאל איך נישט מעגן עסן פלייש אפילו מיט טמא'נע הענט, ווייל טמא'נע הענט איז א שני, זאל איך עס מעגן עסן? מנין מאי בחולין עסקינן דקתני מאי בחולין עסקינן, ווער זאגט אז מען רעדט פון חולין, אפשר רעדט מען פון קדשים, און קדשים טאר מען טאקע נישט, זאגט די גמרא זייער פשוט דקתני חיה, דאילו קדשים, חיה בקדשים מי איכא, און די משנה האט געזאגט השוחט בהמה וחיה ועוף, זעסט אז מען רעדט פון א חיה, מען רעדט פון א חיה, קען מען נישט רעדן פון קדשים, איז אויב אזוי איז ווידער פרעג איך א באמבע קשיא, פארוואס זאל איך נישט מעגן עסן מיט טמא'נע הענט? וסי, נאך א ראיה מען רעדט דא פון חולין, אי בקדשים, כלא יצא מהן דם כשרה, הוא עצמו לדם הוא צריך. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. אויב א בהמה פון קדשים וואס האט נישט קיין בלוט איז כשר, ווי אזוי איז מען מתיר א בהמה אין בית המקדש? וואס איז מתיר זריקת הדם? אויב ס'נישטא קיין זריקת הדם איז טאר מען נישט עסן די בהמה anyway, איז נישט שייך א מציאות ווען ס'זאל זיין כשר אן קיין בלוט. ותו, און נאך א ראיה, אי בקדשים כי יצא מהם דם מי מכשיר, דם פון קדשים איז עפעס מכשיר, והאמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן מנין לדם קדשים שאינו מכשיר שנאמר על הארץ תשפכנו כמים, אז נאר דם שנשפך כמים מכשיר, שאינו נשפך כמים אינו מכשיר, דם פון קדשים איז נישט מכשיר לקבל טומאה. ותו, אי בקדשים כי לא יצא מהם דם לא מתכשרי, ליכשרו בחיבת הקודש, דכמה לחיבת הקודש מכשרתו, אונז ווייסן מיר אז חיבת הקודש איז מכשיר אן קיין אן קיין משקה. איז אויב אזוי, איז כ'האב דא פיר ראיות אז אונזער משנה רעדט פון חולין און נישט פון קדשים. ווייל אויב אונזער משנה וואלט גערעדט פון קדשים, first of all חייבי קדשים ליכא, second of all, און ביי קדשים איז נישט שייך ס'זאל זיין כשר אן קיין דם, ווייל איך דארף די דם פאר צו מתיר זיין די בשר. third of all, אז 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 אן קיין דם ביי קדשים, אז די דם פון קדשים איז בכלל נישט מכשיר, איז אפילו ער וואלט יא געהאט דם וואלט עס אים נישט מכשיר געווען ווייל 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 ס'איז על הארץ תשפכנו כמים, ס'איז נישט מכשיר דם קדשים, און פערטנס אז חיבת הקודש איז מכשיר אפילו אן קיין משקה, איז אויב אזוי די משנה רעדט זיכער פון חולין, אויב ס'רעדט פון חולין פרעג איך אבער צוריק א קשיא, פארוואס וואס איז א נפקא מינה צו ס'איז מכשיר לקבל טומאה אדער ס'איז נישט מכשיר לקבל טומאה, לכאורה. ידיים שניות הן, ואין שני עושה שלישי בחולין, איז אויב אזוי וואס גייט מיך אן אז ער עסט, ער זאל עסן טמא'נע בשר, וואס איז נישט טמא, ס'איז טהור, ס'איז טהור לכתחילה, ס'איז טהור שבטהור. אמר רב נחמן אמר רבי אבהו הכא בחולין שלקחו מכסף מעשר עסקינן. דלא כר' מאיר, מען רעדט פון חולין שלקחו מכסף מעשר, אה, so איינער האט געקויפט פון די געלט פון מעשר שני א בהמה, און ער עסט עס, דאס טאר מען נישט טמא מאכן, דתנן, כל הטעון ביאת מים מדברי סופרים, מטמא את הקודש. ופוסל את התרומה, ומותר בחולין דבמעשר. יעדע זאך וואס איז טמא נאר מדרבנן, איז פאר קדשים איז עס א פראבלעם, פאר תרומה, ניין, יעדע טומאה, אזא מין טומאה וואס איז טהור מן התורה, און טמא מדרבנן, א טומאה מדרבנן איז מטמא קדשים, פסל תרומה, איז עס כשר בחולין און ביי מעשר שני. וחכמים אוסרים במעשר. יעצט גיימיר דא מוזן stop ן. כמובן מ'איז אריבער אויף עמוד בית, דאס איז די וויכטיגע נקודה. און ממילא דאס, די משנה, ווי אונז האמיר יעצט געענדיגט על כפנים איז מ'האט געענדיגט מיט אן אוקימתא, אז אונזער משנה גייט ווי די חכמים וואס האלטן אז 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 טומאה דרבנן, לאמיר זאגן ידיים וואס זענען שניות, פסל'ט מעשר אויכעט, און ממילא אונזער משנה רעדט פון מעשר, און אן קיין דם איז נישט מכשיר לקבל טומאה, איז נישטא קיין חיבת הקודש, און דאס קען רעדן פון א חיה אויכעט, ושלום.